B, banana, barca D, dono, diario F, foto, famiglia L, leone, latte M, mappa, maestro N, naso, nero P, pinguino Pecora Q, quaderno Quadro R, radio Regina S, sale Sappia T, tigre Terra V, vaso Vasca J, jets Jeans K, kaki Ketchup T, seno Xenophobia Y, yoga Yo-yo F, baffo Tuffo Muffa Soffitto V Avversario Avviso Improvviso Avventura Z Z Pizza Pizza Prezzo Indirizzo Piazza Maggio Formaggio Coraggio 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 Viaggio S Ingresso Professore Successo Rosso B Fabbrica Sappia Sappia Nebbia Pubblico R Arrivo Bello 먹고 Errore Errore Birra Grazie.